Pinasabutan nu Kadnan nu i amayka edsukur kanu kanu limu nu Allah, na sisimumanan nin su limu a ibagenggay nin. Nia ba sa maya. Amayka tatapen tanu su manga tadem tanu, kapanginsukuran tanu sa Allah, na di ba nia ba gurang bu dili masalin ba nia ba a limu nu Allahu Ta'ala. Inabit nu Allahu Ta'ala Suratul Anfal, ayah 53. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Di salinen nu Allahu Ta'ala su limu a inipagenggay nin kanu manga taw, ya nin tabia na amayka edsalin siran sa kadsabapan na kaawa nu entu a limu nu Allahu Ta'ala kanilan. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Su ulian nu pamedsa sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, endu su salawat tanu kanu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sukur tanu sa kanu Allah sa kanu manga limu a ininggay nin sa lekitanu a di tanu den magaga kuinta i kadakel nin, ugaid na ya ba antu pinakamasla a limu nu Allah Ta'ala a ininggay nin kanu manusia na nia ba agama Islam a nia. So, al-iman billah. Sabap sia na ipaguna ku su kabagudas ku, kabagadat ku kanu manga datu tanu sia, su manga kamal sa kanu nia a darpa a bananggitan nilan su nia a nakabetad sia a ma'had, panguluan nu lukes tanu antu a datu nu Bangsamoro, mana si Datu Antao Mipantao Mitimbang, taman kanu manga mauliataw nin, su mayor sa kanu nia a darpa. Di ku den pamlabiten i manga ngaran nin sabap sa kanu kadakel nilan, ugaid na tanan tanu den silan indua, ipangeni-ngeni sa Allah sa taupikan silan nu Allah Ta'ala sa kanu kabananggit nilan sa kanu madakel a taw. Kaped pan sia a pedsukuran ku na su nia ari ku a nia a rais u Ma'had Manar, si Sheikh Salamuddin Qasim, enggu su langun manga mudarris, manga ari ku a nia ba manusia, balasan kanu nu Allah Ta'ala kanu nia a nakapatindeg sia a pamanduan nu. Nakineg tanu antu a bitiara na ari ku antu si Sheikh Ali Wuzal, balasan nu Allah. Nia manga pagari tanu nia nakatalinguma sia, ganat sa Mamlakatul Arabiyyah Saudiya, masla i lakit lambay nin i nia ba, kinasian nilan sa nia ba bagilay nilan, pedsaksian nilan i pekaragian tanu nia sia. Sukuran tanu silan, balasan silan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu na bitiara ku nia a langkum sa kanu langun nu sekitanu a manga Muslim a Bangsamoro, sia maitu na su kinailay tanu sa kanu nia a nakabetad sia na isa nia a limu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu, da isa bu a makadtalu dikena limu nu Allah Ta'ala i nia. Na amayka kalilinian tanu i siumanan nu Allah Ta'ala ba i nia ba, na tatapen tanu su kadsukur sa lekanin a Allah Ta'ala. Kagina entu i papatag nu Allah Ta'ala, sa di mapinda su limu nin, ka makin nin sisinggumanan, amayka edsukur su manga taw a inenggan nu Allah Ta'ala sa limu, mana kinadtalu nu Allah Ta'ala Surat Ibrahim aya ika-7. Wa idh ta'adhdhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Pinasabutan nu Kadnan nu i amayka edsukur kanu kanu limu nu Allah, na sisinggumanan nin su limu a ipagenggay nin. Nia ba samaya. Amayka tatapen tanu su manga tadem tanu, kapangisukuran tanu sa Allah, na di ba i nia ba gurang bu dili masalin ba i nia ba a limu nu Allah Ta'ala. Inabit nu Allah Ta'ala Suratul Anfal, aya 53. Dhalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Di salinen nu Allah Ta'ala su limu a inipagenggay nin kanu manga taw, ya nin tabia na amayka edsalin siran sa kadsabapan na kaawa nu entu a limu nu Allah Ta'ala kanilan. Na nia ba samaya manga Muslim, manga Bangsamoro a pamakikineg sa kanu nia a bitiala, na entu i paganayan a bitiala tanu sia, na kadsukur sa Allah, ka endu matatap sa kanu sekitanu su manga limu nin, enggu sisinggumanan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu na aden bu papetidtun tanu a kapit u manga sabat sa kanu sekitanu manga Bangsamoro, a ya nami lun kailay na di pakasukat a tindeg, di pakasukat a kapit. Pantag sia ba i sa kapangagi nin sa agama Islam. Sa ya maitu na kanu ya ku ipiten su laki na dos, kanu kami a timpu na da ged bapangagi sa wata sa maya ba kagina di bun mauyag i wata sia ba. Mana di mauyag sa mapia. Su entain i ya nin pangagian, na nia ba a maya kitab, udi na maya Arab. Ka ya nilan kailay na sia makua i mapia a kinabukasan, mapia uyag-uyag, na salakaw sa nia ba pangagian, di ku den balas i ngala nin. Di maitu pakasukat, ngin i sabap nin? Kagina pantag sa uyag-uyag a nia sia sa dunia, na napasad man i kinabudget nu Allahu Ta'ala sa uman i isa na aden rekanin a rizki sia ba. Mana kinalabit nu Allahu Ta'ala na Suratu Az-Zukhruf, ayat 32. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya, wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Sekami, tig u Allahu Ta'ala, na binudget ami den, pimbalbal ami su rizki, uyag-uyag u manga uripen ami sia sa uyag-uyag sa dunia. Aden mapulu i uyag-uyag nin, ya maitu na madakel i tamuk nin, mapia i katamanan nin, aden na sasangan, aden na labawat atawa ka mababa i uyag-uyag nin. Ya nin intu sabap, liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya. Endu kadserbisyuan nu sabad su sabad. Makadtatabanga, di mapakay kawasa langun, di mapakay miskin langun. Na su entain i taw a balawagan nin i nia ba, ya nin mana di nin galilinian su kinabudget u Allah Subhanahu wa Ta'ala sa rekanin, na dala makumplitu su iman, paritiaya nin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Su entain i taw a di makaparitiaya sa nia ba a kinapamagumu nu Allah Ta'ala kanu budget atawa ka manggula nu taw. Manga pagari nami sia kanu agama Islam. Pantag sa uyag-uyag a mapia, na linabit nu Allahu Ta'ala na Suratul Nahl, aya 97. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyibah, wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Entain i enggalebek sa mapia, magidsan i babay mama, a paritiaya, na uyagen nami silan, tig u Allahu Ta'ala, sa hayatan tayyibah, mapia uyag-uyag. Nia bu ba samaya i di tanu kasabutan, ngin i pidtalu a nia a mapia a uyag-uyag. Ka su kaped na ya nin katig, na ya mapia a uyag-uyag kurta nin, madakel i tamuk nin, madakel i bagedan nin, masla i walay nin. Ya nin katigna, namba i hayatan tayyibah, na limban ba i entu ba a kapegkasabut. Ka ya pedtalun a hayatan tayyibah, ay ipembetad nu Allahu Ta'ala kanu pamusungan nu taw su pidtalu a qanaah. Ya nin maana na makatarima su taw sa mapia. Sa endaw i iniu nu Allahu Ta'ala sa lekanin, na namba i taw na namba i uyag-uyag nin. Ngin i upama nin, i taw a aden sa lekanin i qanaah. Ya nin maana na matarima nin su endaw i iniumun, inibagak sa lekanin nu Allah. Apia di mu makan, maya makatelu makakan kanu kagabian na masukur sekanin, upama maya ba niya ba i inukur nu Allahu Ta'ala sa laki. Makapasad kuman na makasukur sekanin. Apia kamu, da den sa laki, makakamu sekanin, kala makan sa ulan, pinamilit sa niyug, makasukur na mapia i uyag a katulug nin. Enduken? Kagina aden sa lekanin i qanaah. Taw naman a dala sa lekanin i qanaah na apia langun a pegken, ibetad ka sa kasalulan nin. Aden tininda, aden pinamilit, aden pinagiaw, aden sinendad. Ugaid na kagina dala sa lekanin su qanaah, aden pan pangilay nin, ngin i tig nin, da kinilaw nin, niya ka da kinilaw nin. Tu ba taw na dikena masarap i kakan nin. Kagina aden pegken a isita nin. Na di ka matuan sa maya, tu ba i mapia i uyag-uyag. Ka matak makapasad kuman maitu ba na dikena masarap, dikena mapia i nanam a kinakan, kagina aden pegken a isita nin. Na ilay ka i taw antu a aden sa lekanin i qanaah, na ya nin maana gatarima nin su inibagak sa lekanin nu Allahu Ta'ala, apia kamu bu, kala makan sa pangus, pangus sa alwag, udi na tinapay, mapia i katulug nin. Kagina naunutan nin, nakauna sekanin kanu kadtalu nu Rasulullah: Irda bima qasamallahu laka takun aghnan nas. Tarima ka sa mapia endaw i inumun nu Allahu Ta'ala sa leka, maaden ka sa seka i pinakakawasa sa kanu manga taw. Manga pagari nami sia sa kanu agama Islam. Kagina ka maitu na pasayawen ku su bitiala ku sa su sekanu a manga lukes, entain i ya nin kalilinian na madsampilan nin su wata nin. Di nin magkontra su wata nin lu sa gay a mauli, na sekaten nin, sugun nin sa kapanuntut sa niya ba a ilmu ba niya ba. Ilmu niya, ilmu a mait matay. Kagina dua timan i ilmu a niya pedsulapat. Ilmu a mait makaw, ya masiya bu katatangi sa kapedtalakaw. Gu ilmu a mait matay, taman sa kapatay na matatangi nengka. Na niya ba, ilmu ba niya ba a panuntutan na manga wata nu sia, na masla i ilan sa embaluy a waladun salih. Su entain i wata a makapasad sa maya ba sa panuntutan nin sa agama Islam. Embaluy a waladun salih. Amayka dili sia makapanuntutan i ilan sa embaluy a waladun salih. Su entain i wata a makapasad sa maya ba sa panuntutan nin sa agama Islam. Embaluy a waladun salih. Amayka dili sia makapanuntut su wata na ya makagilek, na embaluy a waladun silek. Waladun silek na namba i makagilek anan. Pidtalu nu Allahu Ta'ala Surat At-Taghabun, ayat ika-14. Ya ayyuhalladhina amanu, inna min azwajikum wa awladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Sekanu manga taw a namalitiaya, tuntay nu ka aden gatun. Tig u Allah Ta'ala, min azwajikum, ya nin maana aden gatun kanu manga kaluma nu, nanggu manga wata nu, a gabaluy a kontra nu silan. Kaumbal a kontra nu. Na entu ba su langun nu manga wata nengka a da embaluy a waladun salih, na kontra nengka intu sa gay a mauli. Na seka den i mataw pembaya-baya. Na rasa-rasay ka sa dunya. Aden gatun sa kanu sekitanu, mauget kanu pita pagedam-edam ka. Bamatiya sa endu mauyag sa mapia su pamilya nin. Ya nin ulian, na kena ba seka pembaluy sa kontra nengka intu sa gay a mauli, na tidtu makagilek. Sekanu den i mataw pembaya-baya, sa gay a kalilinian nu a mbaluyan nu wata nu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.